Tikulandira Malawi pano pa Nyasa Voice Box lero pa 19 July 2024 tabweranso ndi mabomboni kalendo amene ndithu president wa bungwe licha la Malawi First the People First. Iwo ndithu kunena kuti anthu andale akuno ku Malawi ndi anthu aku midima amene sasamala za ubwino wa nzika za dziko lino. Chimene amasamala iwo ndikuti basi zawo ziyende ngakhale dziko likuonongeka. Iwonso kunena kuti zambiri mdziko muno zikuonongeka ndi anthu andale chifukwa kuti ife Malawi ndife anthu aulemu kwambiri, ndife anthu amantha amene ndithu timangosekerera zina zilizonse komanso tikamalira timangolira m'mimba sitifuna kupita ku mademo. Ndiwo ndithu kunenetsa kuti ngati zinthu zisine muno Malawi, Malawi tiyeni tikhale anthu oti sitipapanga mantha kukakhala mademo tidzipita pansi ukawuza atsogoleri athu kuti zimene akupangazi ndi zinthu zomvwambwana. Ndiyeni ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti aboni kalindo atibweretsera zotani lero pa 19 July pano pa Nyasa Voice Box. Utenga kwa iwe Malawi nzanga osauka, amene uli ndi mafunso ochuluka kwambiri, amene ulibe chochita, amene ukusowa chochita, amene umphawi wakutenga muziko ili la chakwera. Utenga wanga ndionena kuti ulimbe mtima. Nkutheka kuti umazifunsa mafunso makamakaso kumufunsa Mulungu kunena kuti kodi Mulungu mwatitayiranji ife Amalawi, mwamusiyiranji chakwera kuti azitizunza ife Amalawi makamaka osauka. Zonse zimene zikuchitika Mulungu akuziona. Ndi chifukwa chake timanena kuti mdima ungakule motani koma kunja kumacha. Chimozimozinso zonse zimene zikuchitikazi muno Malawi, zimene zikudabwisa Malawi ambiri, kuchokera kumsanje pakana kuchitipa, nkhotakota pakana kunchinji, umphawi wazaoneni umene wapangisa Malawi ambiri kuchoka muziko lawo kuthawira maiko akunja. Umphawi umene wapangisa kuti anthu ambiri azidwala mabipi. Umphawi umene wapangisa kuti Amalawi ambiri aziphe. Ndipo imfa zozimangirira zachuluka muno Malawi. Zonsezi Mulungu akuziona ndipo analemba kale mu buku la Efeso 5 verse 11 kukafika 12. Akunena kuti iwe usatenge nawo mbali pazochitika za anthu oyipa. Ndipo mukawerenga verse imene iyi Efeso 5 verse 11 ndikupitirira pakana kukafika 14, akunenesa Mulunguyo kunena kuti musatenge nawo mbali pazochita za anthu oyipa, anthu akumidima, koma m'malo mwake muwayaluse anthuwo. Inenso ndikufuna ndikusimikizireni Amalawi kunena kuti ine posatira vesi imeneyi ya Efeso 5 vesi 11 pakana kukafika 14, sindingatenge nawo mbali pa zichitochito za anthu oyipa, zichitochito za anthu akumidima, koma ndizayima ndikuwayalusa anthuwo. Olokutabwera mfuti 400, olokutabwera mfuti 500, zina kuzigawa mchigawo chakumwera, zina kuzigawa chigawo chakumpoto pakati Eastern Region. Ndicholinga kuti anthu amene akuwapasa achipani mfutiwo aziombera anthu. Ine siningapange mantha. Ndipo anthu musatidwa m'manyumba kuti muzikhala ngati kwabwera anthu okuba, koma anthu ali achipani cha MCP. Chifukwa chonena kuti mwina akumva ninu mukulankhula zinthu zosiyana ndi boma la chakwera, boma lolephera. Inu Amalawi musadandaule, chifukwa zonsezi Mulungu adalemba kunena kuti musatenge nawo mbali pa zochita za anthu oyipa, anthu akumidima. Andale athu mwaona kale inu kuti ndi anthu akumidima, anthu oyipa, evil people, amene samalabadira za munthu osauka. Kunoko ku Malawi tinkaona ngati andale abwera kuti azawombole ife, koma cholinga chawo si chimenecho, adabwera kuti azunze Amalawi. Ndi chifukwa boma ilili mukaliona chiyambireni ndi scandal after another, scandal after another. Mwina ndingokukumbusani Amalawi kunena kuti mbuyomu boma ili lakwanisa kuba ndalama za fetereza.
boma ili lakwanisa kuba 30 biliyoni. Boma ili lakwanisa kunama kuti atili kukagula fetereza koma akukupereka ndalama kwa madobadoba ku buchale. Boma ili lakwanisa kuba chimanga ku NFRA. Boma ili lakwanisa kuasiya maministers yake ndikumaba ndalama. Ndipo ndalama zina zanali zapezeka kuja kumatchedwa ku Zambia. Ndipo ma authorities a Zambia akuyenera kuti athokozedwe kwambiri ndi ifeyo eni yake a dziko lino. Chifukwa mwina anthu ena amaona ngati dziko lindi la Chakwera kapena la Michael Usi kapena la nduna. Ai, dziko lino ndi la inu ndi ine. Aeni yake a dziko lino ndi ifeyo amene timawavotera anthu kukhala mipando yosiyanasiyana. Chomwecho ndikupempheni a Malawi kuti musayiwalire kunena kuti Mulungu ali nafe. Ndipo izi zikuchitikazi akumazibweretsa pambalambanda kuti inu anthu amene simukhulupirira, anthu amene mmakayika ukulu wa Mulungu, pang'ono ndi pang'ono muziziwa zimene Mulungu akutichitira, kuwayalusa anthu amene wamopanda mantha makamaka mu dziko la democracy. Chifukwa lero tikayang'ana chilowereni Chakwera pa mpando, palibe chimozi olo chikuyenda, china chilichonse chinasokonekera. Malawi used to be a great nation. It used to be a haven. Kumene anthu masalale yawo ankakhala masalale. Kumene kwacha idali ya mphamvu nthawi imeneyo. Ndipo tikamagula zinthu, munthu ukamagula zinthu kaya ndi ku grocery, kaya ndi kunsika, kaya ndi malo osiyanasiyana, unkagula zinthu ndi zambirimbiri koma ndi ndalama yochepa. Lero atabwera anthu awawa, agulu kunyinda awawa, alitenga dziko lino ndikulisiya pamasiye, ndikuwapanga Amalawi ndikukhala amphawi. Iwowo chimene akuziwa ndikuba. Lero ndalama zikupezeka m'matumba ndi ma ministers akukwera nazo ndege, ndikumuchita record statement kapena kumuyitana ku polisi ministrayo kuti amuchite caution, kumangobwera phone kunena kuti ameneyo musini azipita. Chakwera akanakhala president, akanakhala liru leader, an honest leader, munthu wopa Mulungu. Tikunena pano minister amene wapezeka ndi ndalama zulo ku Kamuzu International Airport, ndalama zimene akulephera kuzichita account for, akanamuchita fire, akanamuchosa mu cabinet yachi. Koma ndi amene so akuyimba foni kuwauza polisi amene agwira ntchito yawo yabwino, kuwauza kuti munthu ameneyo mumusiye azipita. Ndipo ndizodabwisa kwambiri umazifunsa mafunso kuti kodi amene iyi amabwera kuti azakhale president uyo wandani? Chifukwa ndi president amene who is not on top of their affairs, president who has failed Malawians big time. Lero li ndalama ya Malawi ingopezeka chisawawa, ndalama ya ku Malawi ingobedwa, anthu angolemera, nduna zingolemera. Ndipo mukainvestesa nkhani imeneyi muona kuti ndi omomu amu MCP wo eni yake amene anayimba foni ku polisi kuti tamuyang'aneni ministerayo watenga matumba andalama. Inu kumanera bakuti munthu sali ndi business koma ngokhala minister, koma akupezeka ndi ndalama zokagawa kwa madelegates. Ndipo tu MCP inali yakale imene anthu ankapita ndikumakapanga manifesto yawo kwa anthu, kungowauza anthu mfundo zawo opanda ndalama. Lero mwaziona ndalama zimene zikuonongedwa. Kodi ndalama zimene zikuonongedwa zakakupasapasani iniyo madelegates, mukuona kuti mawalo azakupasanisoni? Kutero kwa izi ndi chifukwa chake oziwa za malamulo analesa kuti anthu azipanga kampeni kuzera ku ndalama, kuzera ku mahandi house. Zikusonyeza kuti izi ndi gwero lolephera, gwero limene lingabwerese mavuto muno Malawi, chitukuko sichingabwere chifukwa iwowa ndalama zimene zizi akuchita banki kwa iniyo Amalawi wosauka. Ndipo zosatira zake azayamba kuba mochuluka kuti abwezere ndalama zimene akupereka kwa inu ngakhale kuti so ndizokuba. Choncho mukufunika inu Amalawi musegule m'maso mwanu. Ndipo ndithokoze Amalawi amene apanga ziwawa zulo ku immigration.
iyi ndi saini yonena kuti inu akuluakulu makamaka ma authorities mudziwe kunena kuti amalawi pang'ono ndi pang'ono ayamba kuluza patience, ayamba kutaya chikhulupiriro mwa inuyo, ndipo siku lake ndi limodzi limene malawiyo adzalankhule, chifukwa tu mavuto sali ku immigration kokha kumene anthu akumagona ku immigration ngati ali ku adimaki. Kalekalero anthu ankagona ku adimaki kudikirira chimanga, komano pano zasandukano kunena kuti ngakhale ku adimaki kukulibeko chimanga anthu mwina sakugonako, zasandukano ku immigration kukhalano ku adimaki kumene anthu akuvutikirako kwambiri, kumene anthu akutengako matenda, kumene anthu akuvutika kuwonongako ndalama zawo chifukwa cha usogoleri olephera. Tikunena panopa china chilichonse muno m'Malawi chinawonongeka, kuyang'ana amene akuvutikira anthu ogwira ntchito za boma, manesi, apolisi, amasoldiers, anthu ogwira ntchito m'maministries osiyanasiyana, ogwira ntchito ku Ministry of Education, awo ndi enyanyi makamaka amene wabwera m'bale wake wachakwera amene ali chairman wa Teachers Council of Malawi, amene analamula anthu kunena kuti mphunzitsi wina aliyense akuyenera kuti azikhala ndi certificate yophunzitsira. Mphunzitsi wina aliyense sangalowe mkalasi wopanda certificate, osadziwa kuti manager inali filimu yoberapo ndalama. Mmene akubera ndalama abale ake a president, iyeso wabwera kuzaba ndalama ku Ministry of Education. Tikunena pano maziphunzitsi ambiri akuvutika, sali pa ntchito, sakupita ku ntchito chifukwa adangopereka ndalama zimene zikusowa kupereka ku Teachers Council of Malawi, koma certificate iyo pakana lero mwezi uno mwina wa 5 sinabwere. Koma nthawi imeneyo ankachita kumakalipa, kumapangira khamani kuti anthu apereke ndalama zokuti apasidwe ma certificate okuti azikaphunzitsa. Amene anachita retire mbuyomu ndipo amadalira kapena akudalira kuphunzitsa kuma private, pakana lero akungokhala chifukwa chokuti certificate alibe. Ziko limene linalira mkaka ndi uchi nthawi imeneyo, koma kwabwera mamafia. Even anthu amene akufuna kuti aphunzire apitise maphunziro awo pasogolo, awatima wachula kuti ma postgraduates. Mukapita ku Mubasi ku Blantyre imene inali polytechnic akuchita kulipirisa ma US dollars. Yeti malamulo azachuma muno Malawi kuzera ku Reserve Bank of Malawi amakana kunena kuti company ya Malawi izilipirisa anthu kuzera ku ma US dollars. Look here, pakali panopa ndalama ndiyopanda ntchito kwacha inagwa ndi akakulipirise ma US dollars. Anthu akulipira sukulu mwina 13-14 million kuti munthu upeze degree pa zimene iwe ukufuna kuti mwina zikathandize banja lako. Ndimakumbukira kalekalero Malemu Saulos Chilima alipo akugwira ntchito ku Celtel. Company ya Celtel nayo imagulisa ma units kuzera kuma US dollars. Koma chifukwa cha malamulo a ziko lino kuzera ku Makra analesedwa a Celtel kuti musamagulise ma units, komanso mabungwe ngati a Capito oyang'anira za ufulu wa anthu ogula, Consumers Association of Malawi, analowererapo ndipo Celtel inayamba kumagulisa ma units m'makwacha. Lero anthu kuti akalipire sukulu amene akuchokera madera ngati ku Mwanza kapena ku Southern Region, ku Nsanje, Mulanje, Blantyre, kuti akalipire sukulu imene ikuchaja ndalama zakuno ku Malawi, ndiye kuti akuyenera apite ku Mzuzu. Nawo munthu uzikaphunzira ku Mzuzu ukugwira ntchito ku Blantyre, ziyenda bwanji? Yeti polytechnic ilipo, Mubasi iyo ili apoyo, koma alolera ndithu achakwera kuti Mubasi ija nthawi ija ankakana kuti sangakhaleso chancellor awaka aveka mawiki apitawa. Ankakana kunena kuti iyo azateteza, ankanena ngumauza anthu kuti iyo azakhala ndithu munthu amene azateteze kapena azaonesese kuti sukulu kapena education kuno ku Malawi ikuyenda bwino. Koma ayi ndithu
anthu pompa apapa akulekerera iwo achakwera osanenapo kanthu ngati president anthu akulipira ma US dollars kuti munthu upeze degree upeze diploma ukuyenera ulipire 12 13 14 miliyoni kusonyeza kuti china chilichonse muno Malawi chaonongeka. Ndiye ino Amalawi, vuto la Amalawi tinafasa kwambiri. Andalewa akupanga zimene zichifukwa amatitola kandi ife uomu heart of Africa nthawi zina tikupusa kapena kufasa ena amakutenga kukhala kuti ndiwe munthu wopusa. Tisapuse kwambiri Amalawi. Kuno ku Malawi Amalawi tinafasa kopya, timawasekerera andale, timawasekerera akamapanga zinthu zawo zopusa. Kukanakhala maiko ena mmene ine ndimaziwira, maiko ngati ku South Africa, ziko ngati la Kenya, ziko ngati ku Zambia kumenenso ngakhale ma trade union akufuna apange mademo zopusa ngati izizi sikamachitika ayi. Koma kuno kwa Malawi ndife anthu amantha kwambiri, anachikwangwala, tili ndi mantha, timangolirira m'mimba kumanguti abale chakwera kutizuza ife pano tikuvutika. Tikaitanisa mademo simmatuluka. Ndikupempheni kunena kuti mademo amene titi tiyitanise posachedwa, amene akhuze anthu azamalonda, ma vendors a business amene akuzunzidwa ndi MRA, komanso mademo amene tikufuna tiyitanise kuti anthu mukaonese mkwiyo wanu chifukwa chokuti aboma akukuzunzani ku immigration, tiyeni tizatuluke. Komanso tikuyitanisa mademo ena ophatikiza pamene popo. Mkatikati mwa mademo amene wankhani ina yophatikiza ni nkhani yakubedwa kwa ndalama. Tikufuna boma lilongosole bwino kuti kodi ndalama zapezeka ndi minister pa airport ndi zandani, ndipo akupezeka nazo choncho matumba muziko limene anthu akusowa mankhwala muchipatala, ziko limene china chilichonse chadula, ziko limene anthu akusowa chakudya. Iyeyo ndalama akuzitenga kuti? Alongosole. Ngati iyayi amuchite fire, ngati sizitero tiyeni Amalawi tikuyitanani pophatikiza ndi nkhani imene tinapangisa press conference zana kunena kuti anthu apite pansewu. Tipite pansewu mokwiya kwambiri chifukwa afisi amenewa atitola kwambiri. Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, from Njeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.